Assalamualaikum dunsanak kasadonyo. Di video iko, awak akan mambahas sumbang tagak di Minangkabau. Sumbang tagak iyolah pantang jo larangan adat mangenai macam-macam tagak nan biaso dilakuan sahari-hari. Mako dari itu, ijan sampai awak malakuan sumbang tagak yo dunsanak. Mari kito bahas. Nan partamo kito bahas iyolah tagak mangangkang. Tagak mangangkang iko sabananyo indak salah sacaro fisik, namun salahnyo di adab nan kurang. Tagak mangangkang dinilai sabagai tagak urang nan kasa, indak sopan, samo saolah-olah manantang urang lain. Mangkonyo, awak indak buliah tagak mangangkang yo dunsanak. Nan kaduo, iyolah tagak di janjang. Tagak di janjang dianggap sumbang karano, nan partamo, manghalangi urang lain nan nio naiak atau nio turun. Nan kaduo, manunjuakan sikap nan indak paduli tarhadap lingkungan sakitar. Dan nan katigo, dianggap indak tahu posisi jo tampek. Dalam adaik Minangkabau, iko barkaitan jo prinsip tahu di nan patuik, tahu di nan elok. Urang nan tagak di tangah janjang saolah-olah indak sadar bahwa dirinyo sadang manggaduah urang lain. Nan katigo, tagak di pintu. Tagak di pintu dianggap sabagai sumbang karano, nan partamo, manghalangi urang lain nan nio kalua atau nio masuak. Nan kaduo, manunjuakan sikap nan indak peka tarhadap ruangan nan digunoan basamo-samo. Nan katigo, dianggap indak tahu aturan tampek. Dalam adaik Minangkabau, sikap ko mancerminkan urang nan indak pandai manampekan diri. Adaik sangaik manakankan kasadaran akan posisi, bilo harus lewat, bilo harus baranti, jo dima saharusnyo tagak. Nan kaampek iyolah tagak pinggang. Sacaro fisik, tagak batulak pinggang taliek biaso sajo. Tapi, dalam pandangan adaik, bahaso tubuah acok tabaco sabagai sikap nan manantang, angkuah, atau maraso labiah tinggi dari urang lain. Adaik Minangkabau sangaiklah manakankan nilai randah hati jo kasantunan. Karano itu, sikap tubuh nan mambari kasan sombong atau manggurui dianggap indak sasuai jo etika pagaulan. Nan kalimo, iyolah tagak sambia mamacik ikek pinggang. Sacaro kasat mato, mamacik ikek pinggang mungkin taliek biaso. Namun, dalam pandangan adaik Minangkabau, sikap iko acok dibaco sabagai sikap nan indak sopan, kurang baradab, atau manunjuakan sikap maremehan kaadaan sakitar. Bahaso tubuah samacam ko mambarikan kasan urang nan indak tanang, indak siap mandanga, atau indak manghormati situasi, apolai jiko dilakuan katiko ado urang nan sadang mangecek, ado urang nan labiah tuo, tamu, atau dalam suasana resmi. Nan kaanam, iyolah tagak bapangku tangan. Dalam adaik Minangkabau, tagak bapangku tangan acok dibaco sabagai sikap nan pasif, acuah, atau indak siap bainteraksi. Bahaso tubuah ko mambari kasan urang nan manjago jarak, indak tabukak, atau kurang manghargai lawan mangecek. Nan katujuah, iyolah tagak sambia tangan di saku sarawa. Sacaro kasat mato, mamasuakan tangan ka saku taliek santai jo biaso. Namun, dalam pandangan adaik Minangkabau, sikap ko acok dibaco sabagai kurang hormat, tarlalu cuek, atau indak serius tarhadap situasi. Bahaso tubuah ko mambari kasan urang nan indak siap barinteraksi, indak manghargai lawan mangecek, atau maraso labiah santai dari nan biasonyo. Tarutamo jiko dilakuan saat mangecek jo urang nan labiah tuo, tamu, atau dalam acara nan resmi. Nan tarakhir, iyolah barundiang sambia tagak. Dalam pandangan adaik Minangkabau, caro mangecek mancerminkan raso hormat jo kasungguahan. Barundiang atau babincang, apolai mambahas hal-hal nan paralu, harusnyo dilakuan jo sikap nan tanang, biasonyo sambia duduak. Mangecek sambia tagak acok dibaco sabagai sikap nan tagasa-gasa, indak saba, atau maraso labiah tinggi dari lawan mangecek. Posisi tagak mambari kasan nan dominan, samantaro nan diajak mangecek barado pado posisi nan labiah randah. Nah, satalah mamahami sumbang tagak, ijan sampai dilakuan yo dunsanak. parbuatan tagak samacam nan awak jalehan tadi, itu alun tamasuak ka dalam salah. Tapi, saeloknyo indak dilakuan supayo ijan babuek sumbang. Untuak dunsanak kasadonyo, jan lupo like, komen, share video ko. Nantikan video-video nan lain dari kami untuak mambahas sumbang-sumbang barikutnyo. Jan lupo untuak maiduikan lonceng notifikasi, supayo video baru langsuang masuak ka notifikasi HP dunsanak. Akhir kato, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.